Mitraya Namaha. Welcome to Energy Circles, VSP 1080 channel. This is one more powerful mantra dhara. Vishanu Samharini, Amrutara Sakshi, Ashtavimshati mantra dhara. Invoke the supreme Amrutara Sakshi symbol with the Parapara Mula mantra sadhana. Take along the beautiful Likhita Mudra and Darshana Mudra, the Amruta Rasakshi Mudra and Mudra Chihna. A squirrel had contributed a pebble to build the bridge to Lanka. Thus Rama blessed the beautiful creature. We can see the 3 lines upon the squirrel's back, the blessings of Lord Rama. Let us do our share. Let us shower love, unconditional zoolographic love, over to the entire world. Let no fear haunt us. Let no negativities chase us. Let the evil and devil vanquish. Let us not make tall talks. Let us silently do our prayers. Faith is the master key and surrender is the password. Let us protect ourselves from evil attacks, virus, illness, and several mental and physical complications. Decide to protect ourselves and the whole world. All we can do is pray, send high positive energies, and they do the miracles. Invoke the supreme Amruta Rasakshi Ashtavimshati mantra dhara. Vishanu Samharini Amruta Rasakshiye Namaha. Trust me, this is going to be a big miracle. Follow the method perfectly. Vishanu Samharini Amruta Rasakshi Ashtavimshati mantra dhara. Yes. The first step is light a lamp before the altar or puja mandir. Draw the supreme Amruta Rasakshi Mudra Chihna, the symbol, in your left palm with your right index finger and quickly perform the Amruta Rasakshi Mudra, which will be revealed to you soon as explained in the visual. So, the 2 parts of the same symbol, same mudra, both as Likhita Mudra and the Darshana Mudra, make it a complete one. Look at this beautiful Amruta Rasakshi Mudra Chihna, the symbol. This amazing symbol could be displayed inside or outside a house, workplace, healing center, and also be printed upon a paper, card, or cloth which could be carried along. This will help protect you from evil attacks, virus, infections, frustrations, and several physical or mental complications. This is to pull you out of all the dangers and calamities. Quick relief could be experienced. Amruta Rasakshi Ashtavimshati Mantradhara is a great, powerful application. Follow it carefully. The first step is lighting the lamp and drawing the symbol. Once you have completed the Likhita Mudra, you have to perform the wonderful Darshana Mudra. Right hand, middle finger, and ring finger to be held between the left hand, thumb, and index finger. Join right hand thumb with the middle finger of the left hand, right hand index finger touching the tip of the left hand ring finger, and then cross both the little fingers below. This is the most powerful Amruta Rasakshi,
the supreme symbol of the Amruta Rasakshi Upasana. Remember, this mudra is a very powerful mudra revealed for the first time. Digvijayi Bhava. After you have drawn the symbol and performed the mudra with your hands, it is time for you to chant the beautiful, very beautiful, very powerful Amruta Rasakshi Dhyana Sloka. You can chant it once or thrice. Do it perfectly with love and devotion. You are empowering yourself. पीताम्बरी त्रिपुरभैरवी स्वर्णाभरणभूषितां रसाक्षी विशुद्धप्रभाविणीं भूषितापादमस्तकां कैलासगिरिनिलये नीलकण्ठदर्शनं पार्वती परमेश्वरौ शिरसा नमाम्यहम् महामृत्युंजय मंत्रे सर्वरोगशमनं सकलदोष व्याधि पीडा विनाशनम्. Okay, now you have completed the first step of Mudra Dharana and the chanting of the wonderful Dhyana Sloka once. Now, sit down in a meditative silence and listen to the very powerful Vishanu Samharini Amruta Rasakshi Sandhana Mantra, which is chanted once. In continuation, listen to the activated Vishanu Samharini Ashtavimshati Mantra Dhara, which is chanted twice. Remember, please do not write it or copy it anywhere. This mantra has to be played as you listen to it, highly empowered with secret rituals and unrevealed mudras. Each time you listen to it, it is like being initiated. Trust me, never write it. It is safe not to indulge into practicing this without total faith. Remember, invoke the supreme Amruta Rasakshi symbol with the Parapara Moola Mantra Sadhana. After this is the second step. Just listen in a beautiful meditative mode. Omkaramurtim Hrinkara Vyaptim Shrinkara Bhuvaneshwari फट्कारामात्रं हुंकारस्फूर्तिं कुरु मे भयमोचनम्. खड्गहस्ता महामाया सर्वांगे शक्तिप्रेरकं मणिद्रुह्यज्रिणी देवी अवश्यं शत्रुमर्दनम्. ओंकारमूर्तिं ह्रींकारव्याप्तिं श्रींकारभुवनेश्वरी फट्कारमात्रं हुंकारस्फूर्तिं कुरु मे भयमोचनम्. खड्गहस्ता महामाया सर्वांगे शक्तिप्रेरकं मणिद्रुह्यज्रिणी देवी अवश्यं शत्रुमर्दनम्. सिंहवाहिनी महादेवी दिव्यरूपा नगात्मजा कालरूपी कालिका देवी धर्मार्थी कुरु मे जयम्. सप्ताक्षरी महाविद्ये सर्वरक्षाकरी श्रिया कुंडगोल प्रियां देवी सर्वारिष्टविध्वंसकम्. षोडशी त्रिपुरकल्याणी विराट गुरुशासकम्. हृदये तिष्ठतु त्रिपुराम्बा कोटिकोटिगुणोत्तरम्. हृदयदेवी अमृतेशी शिरोदेवी सौरसमया
शिखा देवी तंत्ररूपा सूर्यकोटि समप्रभा हंसिनी अजपाम्बा अस्त्रदेवी विष्णुमाया सुंदरी मोहनांबा रसाक्षी महामाया हृदय देवी अमृतेशी शिरोदेवी सौरसमया शिखा देवी तंत्ररूपा सूर्यकोटि समप्रभा हंसिनी अजबांबा अस्त्रदेवी विष्णुमाया सुंदरी मोहनांबा रसाक्षी महामाया ओंकारमूर्तिं ह्रींकारव्याप्तिं श्रींकारभुवनेश्वरी फट्कारमात्रं हुंकारस्फूर्तिं कुरु मे भयमोचनम् खड्गहस्ता महामाया सर्वांगे शक्तिप्रेरकं मणिदृग्यज्रिणी देवी अवश्यं शत्रुमर्दनम्। अनंता अनंगगुणशालिन्यै नमः। ओम अव्यक्ता प्रणम्य जगत्कारिण्यै नमः। ओम अब्जाभा अखंड शक्तिशालिन्यै नमः। ओम अद्वैता वशतु मधुमालिन्यै नमः। ओम पूरिका विशिष्टवरदायिन्यै नमः। ओम ज्वालिका समस्तशत्रुनाशिन्यै नमः। ओम सहस्रा स्वमन्त्रव्यापिन्यै नमः। ओम धूमा परतन्त्रविध्वंसिन्यै नमः। ओम भवानी सर्वसज्जनपालिन्यै नमः। ओम रुद्राणी देहदारुढ्यकारिण्यै नमः। ओम शर्वाणी सर्वमंगलवर्षिण्यै नमः। ओम दाक्षायणी सर्वसिद्धिप्रदायिन्यै नमः। ओम त्रिकूटा सर्वैश्वर्यप्रदायिन्यै नमः। ओम शुभानना सकलपीडाविनाशिन्यै नमः। ओम इंद्राणी जगद्वैभवमोहिन्यै नमः। ओम लंबिता विषाणुसंहारिण्यै नमः। ओम फेत्कारिणी ज्वरमृत्युनाशिन्यै नमः। ओम पद्मांजलि शोकदारिद्र्यविध्वंसिन्यै नमः। ओम चित्रांबा मेधाबुद्धिवृद्धिकरायै नमः। ओम हिरण्मयी अष्टैश्वर्यप्रदायिन्यै नमः। ओम मित्राणि कोशसंरक्षणकरायै नमः। ओम भैरवी नेत्रपीठगुप्तकवचायै नमः। ओम त्रिपुटेशी कामेश्वर तेजस्विन्यै नमः। ओम बालकामेशी उपासनोद्धारिण्यै नमः। ओम नीलवेणी यशोविराजितायै नमः। ओम भुवनेशी त्रिपुरतलाटवासिन्यै नमः। ओम ह्रींकारी जगद्ब्रह्मस्वरूपिण्यै नमः। ओम रसाक्षी ईप्सितार्थप्रदायिन्यै नमः। After Ashtavimshati Mantradhara, now chant the ultimate extra boost power
Amrutarasakshi Moola Mantra 33 times, any time, and you are charged to project the supreme energy beams for 72 hours or even more. You can do it every day, any day, and any number of times. Use this generously and let us not make tall talks that we are saving the world from disasters and virus. Do it. Do it silently. Do good and stay silent. Let cosmic zoolographic love enhance. Receive the most powerful Amrutarasakshi Moola Mantra now. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim Sarvadvandvakshayankari Sarvashatrubhayankari Sarvabhishtapradaayini Amrutarasakshi Parapara Rahasya Yoginyai Namaha. Om Aim Hreem Shreem Aim Kleem Soho Soho Kleem Aim
सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं
सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापर रहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापर रहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापर रहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि परापर रहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षि
परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ऐं क्लीं सौः सौः क्लीं ऐं सर्वद्वन्द्वक्षयङ्करी सर्वशत्रुभयङ्करी सर्वाभीष्टप्रदायिनी अमृतरसाक्षी परापररहस्ययोगिन्यै नमः। Follow the methodology perfectly. Light the lamp, perform the mudra, chant the dhyana mantra, listen to the beautiful mala mantra, mantradhara, and then you can chant the Moola mantra. Trust me, the activation begins exactly where your imagination ends. Faith is the master key and surrender is the password. Experience wonders. Invoke the supreme Amrutarasakshi symbol with the Parapara Moola Mantra Sadhana. Vishanu Samharani Amrutarasakshi Ashtavimshati Mantra Dhara. It is safe not to indulge into practicing this without total faith. May you all be healthy, happy, wealthy, prosperous and successful. Mitraya Namaha. Aditya Sakshi Sampurna Raksha Ghruni Surya Aditya Om Ghruni Surya Aditya Purnanandaya Om. Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate. Aditya Sakshi Sampurna Raksha Adityoham Sarve Janaha Sukhino Bhavantu Loka Samasta Sukhino Bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om Tat Sat. Mitraya Namaha. Welcome to Energy Circle's VSP 1080 channel. Thank you for the amazing response. Please do not forget to pass it on and subscribe. Thank you very much. Aditya Sakshi Sampurna Raksha.